Tuni KCK tha kon u he. Laiya bupi ti da community hall ti dan kasuh theng u hin. Jinga Good Friday a dinga he. Suh theng na kin. Kaga bol u he. KCK secretary pu. Ma lamkai na kibol ji he. Langa hi ale mehon ne di them cha-om ne di them sem u hin, houbung lamkai hon. Langa KCK ten cha kasuh theng u he, dong laiya bupi na, community hall. Suh theng kin kabol u. Kaman u he. Cha to nong kisuh theng a. Cha to nong kisuh theng a. Ti tia. Tui vang hi lhasam ni. Not down, not down, not down, not down, not down. Asung chu. Ave u la veranda. Ti sung he, bupi sung, community hall sung. Kecha kasuh theng u he. Tia he na. Tui paiya kakho uva. Net na net jing hi o. Jan hi a, jan masa a chu. Kasei dinga khosunga len pen lai na. Ama, amin chu Pa Selsei Thomsong na. Ama chu thi nia chu, mihon ho kimanchah na. Hia chu nena, nen ni hi kasuh theng un. Tuni date 17. Date 17. Tuni date 17 jing Good Friday kit ta. Good Friday a lenkhom bolna di hi a chu suh theng u he. Kecha suh theng kinin tui jong he. Nasa mong mong pa. Ko na vang chu, kabolna ho vang chu kan le tapon jong le kan upload thotho di ho. Mi lah ho na kan lah mai thei. Ka upload lou le nagel kit, nagel se uvin lang. Jong, chan chu sung langa dingin kimanchah hin tin. Kot ho kona, kan noh ni kot ho sese o. Sese o na. Vu. Si to no kisuh theng na. Media pu nong pai long kho tai. Te kho, te kho. Nang ve ji tung mo te la. Nal mo na thi pe kho. Lamkai kisel do a tu a ka ko do a. Cho ka kho. Nota, nota, nota. Pasal. Numei um, oi, pai pe, numei um lou cho. Nota.